Bisi burum no kiphilwi phaithung. Bisi brum brum kiphilwi phaithung Rwmai Tripura ni achaima sal. Holongni ayuk, twibuni ayuk manwi kaham kwrwng kwchwng khai tal athukiri hai khe sal brum brum, mol brum brum nini achaima sal palokjagwi tongthung. Bini bupha wngkha Dinesh Tripura, buma wngkha Mary Tripura Koloi, tei bini kwkwi wngkha Korobi Tripura, tei bini achaima salo bini dadu Boisopodo Koloi tei Mali Koina Koloi, tei obo hai khe kwbangma bini mama song Bishal Koloi tei Roti Ranjan Koloi tei bini ayong Tripali Koloi tei Hemali Koloi. Rwmai Tripura ni nikuma wngkha Twidu Town Hall ulo, RD Block khe Ompi, Gomoti Tripura. O mwnai, o aphu, o abang, o aphesa.